Það er komið að síðasta ræðumanni. Sá er Hallgrímur Helgason, rithöfundur og myndlistarmaður, faðir Hallgríms, Helgi Hallgrímsson, sem lést 2020, var verkfræðingur að mennt og varð í lunganum af starfsævinni hjá Vegagerðinni. Undirbúningur brúarsmíðarinnar yfir Skeiðará hvíldi mjög af hans herðum. Mér sagt að hann og Ragnar Hildin, Stefánsson Þaukasur, segir að við átt margar og langar viðræður á hlaðinu í hæðunum í Skaftafelli hegðan árinnar og hvernig bæri nú að bera sig að og hvar væri best að skella niður brúnni og svo framvegis og svo framvegis. Helgi var vegamálastjóri frá 1992 til starfsloka 2003. Hallgrímur nefnir erindi sitt Faðir minn sandurinn. Gerðu svo vel, Hallgrímur. Hafið þið hljótt, krakkar? Pabbi ykkar er að tala við sandinn. Þessa setningu heyrðum við oft í holinu að Hávalinsbraut 18 annarri hæð til hægri á árunum fyrir og í kringum 1970. Sambandi var slæmt vegna sandróks eða hríðarbils og pabbi þurfti að hrópa í tólið og byrjaði hverju einstu setningu á HÁ! Beið síðan aðeins og bætti svo við EN DREKIN! Er í lagi með hann? Þið getið rétt ímyndað ykkur hvaða mynd barnið gerði sér að þessari veröld sem birtist í þessum símtölum. Sandurinn var ævintýra staður, fullur af átökum og furðuskepnum, staður þar sem allt gat gerst. Allt var á hreyfingu, eða var ekki grjót eða möl sem fauk í andlit manna og púsaði lakk af bílum, þá voru það vötnin sem hlupu stöðugt út undan sér og hlýtu engum farvegum. Ha! Hvert er hún komin núna á enn? Þetta var standardfrasi. Ósýnileg eldgos áttu sér staf og jöklarnir þeir lyftu sér upp annað slagið sem bóða yfirleitt ekki neitt gott og yfir öllu sveimaði drekin ógurlegi sem pabbi var alltaf að spyrja svo mikið En drekin, komst hann yfir? Af símtölunum skildist barninu mér að drekin hefði uppálega verið þarna að leita gulli á sandinum. Þetta var furðuskepna sem nærðist á gulli, en hún gat líka gengið á vatni eins og Kristur forðum og flogið loftin því það eina sem hún drakk var flugvila bensín og drakk mikið að því. Af þessu dróð ég þá sem barn á þá ályktun að drekin væri með vængi og hérna rétt áðan út á hlaði þá heyrði ég sögum að stundum hefði staðið eldglæringar úr honum. Ég veit ekki hvað það hefði bætt í. En allavega var þetta eina skepnan sem komst yfir Skeiðarársald sem var stundum eitt ógnandi haf eins og í búkollu ævintýrinu. Stundum tókst mönnum þó að komast á baka á þessum dreka og láta hann fljúga með sér yfir og stundum tók hann með sér heilu jeppana og ég sá það fyrir mér hann tækið á bara í kjaftin. Vonbreiðin voru því mikil þegar ég sá hann fyrst á ljósmynd. Þarna er sem sagt pabbi Það er myndatextið segir það, þetta sé Helgi Hallgrímsson, að keyra Land Rover jeppan inn í drekan, vatnabílinn dreka. En pabbi var rosalega hrifin af þessu tæki og titill erindi sem skæti kannski meira verið svona, já, mér fannst nefnilega stundum eins og drekin væri bara einn af okkur í fjölskyldunni. Það væri svona eins konar bróðir minn, þá gæti titillin verið bróðir minn drekin. Pabbi fórnaði meira sig einu sumafrís helginni sem hann tók með mömmu sumari 1965 vegna þess að honum barst allt í einu meldingum að drekin væri aðfram komin af þorsta fastur á miðjum sandi. Rómantísk tjaldútilega hans og mömmu breytti samstundis í ofsa akstur holótta malarvegi og óteljandi blindhæðir austur á klaustur og áfram með tunnu af flugvila bensín í skottinu. Og mamma beltislaus í framsætinu, kasólétt af tvíburum, sem voru sem sagt ekki lengur mikilvægasti farmur í þessari ferð. Mamma og óléttan urðu að víkja fyrir tunnu af flugvila bensíni, allt fyrir drekan. Mamma sagði síðar að sér hefði nú vart litist á blikuna. Pabbi keyrði svo hratt, hann sem aldrei annars keyrði hratt. En tvíburarnir fættu síðan í nóvember þetta ár og líklegt...
að þessi þeysi reið þeirra í leginu austur á sand hafi haft mótandi áhrif á líf þeirra því þeir hafi ekki stoppað síðan. Eftir á spyr maður sig hvort pabbi hafi kannski bara verið eini starfsmaður vegagerðarinnar í bænum á þessum tíma. Var virkilega engin annar sem gat skotist með kútinn austur. En svona var hann alla tíð. Aldrei bara verkfræðingur heldur líka verkana maður og hlýði sér aldrei og gekk í öll störf. Hérna sjáum hann hér má sjá hann æða niður af svelgnum til að mæla vatn í skeiðar á hlaupi. Reyndar fastur þarna í líflínu sem betur fer. Voru virkilega engin mælingastrákar til á þessum tíma. En pabbi var sannarlega kvæntur vinnunni. Á hverjum degi kom hann heim úr vinnunni klukkan 7:07 með dagblaði Vísi í hendinni, lagðist í sófan í stofunni og las blaðið í 2 mínútur en svaf síðan með að yfir sér eins og sæng í 5 mínútur til klukkan 7 þegar mamma kallaði matur. Hann vann alla laugardaga eins og þá tíðkaðist og stundum líka á sunnudögum. En væri hann heima á sunnudögum, þá var aðgerðum stjórnað úr litla holinu okkar á Háaleitisbraut sem breyttist þá í stjórnstöð almannavarna. Pabbi var með vegakerfið í blóðinu. Ef einhver staðar féll á að skriða var hann ekki rónni fyrir hann hafði fundið ítumann í nágrenninu. Í tjaldferðalögum landið stoppaði hann við hverju einustu brú á leiðinni. Til að skoða og meta ástandið á henni, klappaði handriðum, sparkaði í steypuveggi, kipti undir hana. Mamma var oft mjög pyrruð og þreytt á þessu. Við vorum hann að föst og hann að brúnni og með að pabbi var komin undir hana. Ferðin vestur á Ísafjörð gat tekið 20 tíma, ímyndið ykkur. Í maninu sinni í Þorskafirði kom nálægur bóndi í jeppaköstum niður að á. Hvað djöfuleg þykist þið vera að gera hérna? Ég líð enga veiði þjófa minni jörð hérna. En þá var sem að pabbi að mæla hafið á brúnni með sinni eigin persónulega aðferð sem var einhvern veginn svona. Og líktist mjög svona flugu kostum. Það var mjög sérkennilegt að sjá þennan föður skammaðan fyrir framan fjölskyldu sína. En pabbi var á síðustu kynslóð Íslendinga sem þekkti öll bæjarnöfnin á Íslandi og nafn hvers bónda og húsfreyju hans. Hann var í alveg þannig svo. Hann var eins og stjórnmálamaður með það. Nefnum hvað kjörta með hann sem var allt landið. Ég sá hann aldrei meir í essinu sínu en þegar hann var sesturinn í eldhús hjá sveitafólki eða inn í matarskúr hjá brúavinnufloknum. Þar var hann á heimavelli, þar fannst honum gaman að vera, þar reið honum best. Hann elskaði sína brúarsmiði, einkum þá Hauk Karlsson og Jónas Gíslason. Og þeir elskuðu hann á móti. Auðvitað elskaði hann þessa menn. Þetta voru mennitir sem framkvæmdu hugmyndirnar hans. Án þeirra var ekki tækt. Pabbi kom heim úr námi, svona 1960 ásamt vini sínum og verkfræði kollega Sigfúsi Erni Sigfúsinni. Þeir höfðu numið sín fræði í Kaupmannahöfn og eitt kvöldið hafði sjálfur vegamálastjóri Sigurður Jóhansson mætti í stórborgina og bauðum út að borða. Þeir voru þá bara námsmenn. En hann bauðum þarna út að borða og eftir réttinum fylgdi starf hjá vegagerðinni. Framtíðin réðst þarna á einu kvöldi. Sigurður hafði kennt báðum starfræði í MR og litist vel á þess að pilta. Pabbi hóf störf sem umdæmisverkfræðingur á Austurlandi og bjóð þar á sumrum í litlum skúr á vegagerðarlóðinni í Fellabæ. Við Nína systir og mamma dvöldum á meðan hjá afa og ömmu í gömlu símstöðinni í Hafnarstræti 100 á Akureyri. Þar sem afi var símstjóri. Og hafði íbúð á efstuhæðinni. Ein af ljóðrænustu minningum, bernsku minningum mínum er að sitja út í herbergisglugga á gömlu símstöðinni á dimmu ágústkvöldi og mæna á bíljósinni í Vaðlaheiðinni, fylgjast með þeim sikksakka niður hlíðina eins og suðandi bjartar eldflugur og reyna ráða í hvort ein þeirra væri kannski pabbi á gráum Amazon. Ég man annars mjög lítið eftir pabba frá æskuárunum fyrir utan þessi símtöl þarna í hólinu og einstaka handbóltaleik sem hann dró mig á. Hann kom aldrei til dæmis til að sjá mig keppi í fótbolta, eitthvað sem allir feður í dag gera. Ekki, hann kom ekki eins og úrslitaleikin í Íslandsmótinu á meilavellinu 71. Hann var alltaf í vinnunni. Og aldrei komum við krakkarnir austur á sand nema á sig og Gunni í leginu. Ég var geymdur í sveit öll sumur.
Þetta getur nú bara hljómsveitamynd. Eftir umdæmisdvölina fyrir austan, hann náttúrulega að austan, þetta var alveg rakið alveg ráða hann sem umdæmisverkfræðing þar, þá varð hann verkfræðingur á brúardeild. Fyrsta stóra verkefni hans þar var korkinni minna, meirinni minna en Jökulsá á Breiðamerkursandi. Sem öravingar segja mér að hafi í raun verið stærri tímamót fyrir sveitina en brúin á Skeiðarársandi. Og stundum verð ég gapandi hissa þegar ég hugsa ævi föður míns. Því hann var alltaf svo heppin einhvern veginn. Alltaf réttum maður á réttum stað. Hugsið ykkur bara, í 1000 ár hafði Jökulsá á Breiðamerkursandi og stundum reyndar Jökullinn sjálfur því hann náði stundum allaleginir í sjó. Staðið í vegi fjár á ferðamanna inn og út úr öravunum. Sveitin var svo síðast á landinu sem ekki naut vegasambands. Og nú kom þessi ranglandi þrýtu í sveitt með skakkan haus og fekk það stóra hlutverk að leysa fólk úr 1000 ára einangrun. Brúin yfir Jökulsá á Breiðamerkursandi var vígð 1967 og enn ein glæsilegasta brú landsins. Þannig að sjá við hana. Tvö stór hvít há á svörtum sandi. Það há, há. Æsta. Helgi Hallgrímsson. Nei, þetta náttúrulega bara grín. Hann var ekki maður sem að reysti sér svona minnisvarða eða hreykti sér af neinu. Hann reyndi frekar að draga úr sínum afrekum. Reyndi jafnvel eitt sinn að koma í vegg fyrir eigin framgang í starfi. Það var þegar hann var búið með borgarferðabrúna og framsóknar ráðherran mikli og frægi Halldór E. Sigurðsson kallaði hann niður í ráðuneyti og vildi gefa honum stöðu hækkun innan vegagerðarinnar. Þá svaraði pappi, þú veist að ég í alþýðbandalaginu. Já, já, ég veit það, en brúin í framsókn. Þetta reyndar aðeins fært í stílinn. Halldór sagði vist bara, það skiptir engu máli. En þetta var nú út út úr, því hvað gerðist svo við víkslu athöfnin á Breiðamerkursandi 1967 voru haldna ræður og menn börðu í sig bjartsýni. Nú það Skeiðarársandur næst, sögðu ráðherrar og þingmenn. Aðrir voru svartsýnis, leist ekkit á þetta, það var aldrei hægt að brúa Skeiðarársand. En pappi, alltaf varka og raunsær, ég googlaði eitthvað gamalt viðtal við hann í tímanum þar sem hann sagði, já, það gæti nú verið möguleiki að brúa kannski, en þó aldrei að vita. Hann var þá búinn að vera undirbúa verkefnið í heilan áratug með vatnamælingum í samvinnu við Sigurjón Rist og jarðsögulestri í samvinnu við Sigur Þórarensson og samtölum við heimamenn Ragnar Stefánsson í Skaftafelli og Þorsteinn Jóhannsson á Svínafelli. Þvílík kynslóð sem þetta var nú. Þetta voru svona menn sem að vildi alltaf Íslandi allt og voru ekki bara bændur, heldur líka voru þeir að hugsa um einhverja framkvæmdir og voru ekki bara verkfræðing, voru líka einhvern veginn að lesa í landið og jafnvel bókmenntir. Já, þeir kenndu honum, öravingarnir, þeir kenndu pappa að lesa söguna og lesa landið. Og svo mátti náttúrulega líka lesa Þórberg, eins og var veitna til hér rétt á hann. Ég greip þessa setningu. Það ekkert annað líf til þegar maður stattur út í miðri Skeiðará eftir 5 daga haustrigningu, segir hann í vatnadeginu mikla. Hvernig átti í óskupunum að brúa á sem rann hér en hljóp þar og var svo allt í hennu bara horfin? En lyfti jöklinum og sprengdi hann upp á 5 ára fresti að því er annálar sögðu. Þetta var allt jafn óútreiknanlegt og veðrið í öræfum. Hér getur eins og þið þekki ekki getur verið logn í samfellt í 7 ár en svo kemur allt innu 1 dagur sem þá er svo mikið roka að það getur rifið úr manni sálina. En hér naut brúarverkvæðingurinn þess að vera örlítill fræðagrúskari í sér líka. Hann sagði jafnan við okkur að hann, ef hann hefði ekki farið í verkfræðina þó að hann farið í norræn fræði. Þannig að hann var algjörlega réttur maður í þetta. Og hvað sögðu þau honum sagan landið og Þórbergur Þórðarsonar? Að þetta væri nánast vonlaust. Ok. En hvað sagði þá Óli Skram? Hann satt hérna rétt áðan en þurfti að fara. Óli Skram er frændi okkar í móðurætt og var sem barn og úlingur í sveit á Hofi. Sumari 1959 átti pappi leið austur í Öravi og foreldrar Óla báðu hann að taka með pakka handa stráknum. Epli og ávextir úr höfuðborginni.
Og þegar hann kemur, þegar pappi kemur á hofi til að afhenda sendinguna, honum sagt að Óli sé út á sandi að leika sér. Og pappi gengur þangað, þá kemur hann að drengnum þar sem hann liggur í bílaleik og búinn að draga hlykkjóta línu í sandin, línu sem táknaði veginn innan sveitars. Og hafði sett litla svona, samt svona klunnarlega spýtukuppa hér og þar á veginn fyrir brís. Og þarna, samkvæmt því sem Óli segir, þarna mun hinn ungi verkfræðingur hafa í einu vetfangi séð hvernig leggja átti vegi við Skeiðarársand. Hafa veginn lágan en brýrnar háar, leifa hlaupin að flæði yfir veginn en undir brýrnar. Og ef hlaupið stærra hafa brýrnar í bútum, farið þeir sem fara velja, eins og raungerðið svo 1996, en umfram allt hafa þetta eins ódýrt og und var. Í millitíðinni eins og komið fjör í öðrafinn. Með nýju brúnni á Breiðamerkursandi flæðir fólkið inn, loksins hægt að keyra í þessa dularfullu sveit. Örtröð varð á bæjunum, gist í hverju rúmi og allir þurftu kaffi og með því og annar hver bíll var með sprungið dekk, engin sjoppa, ekkert verstaði komið. Hér var það ýmist ofið að van. Í þúsund ár afskektasta hér að landsins á einu sumri orðið það vinsælastar. Sumum húsfreyjum var nóg og engum datt í hug að reyna að græða þessu. En þær höfðu þó reynsluna af árunum og undan þegar brúar og vegavinnuflokkar fylltu sveitin af framkvæmdum og gerðu loks almennilegan veg héraðins. Já, þetta var nú bara orðið eins og hálfgert síldaræfintýri hérna, sagði Pálína á Svínafelli í símanum daginn og ég hugsaði bara, oh my god, á einu að fara að skrifa skáldsögum þetta líka. Ég var að skila því síðustu 60 kílónum í gær, sko. Voru farið brent. En svona var þetta veist bullandi stemning og vinna og svo kom vinnan við varnakarðana á sandinum, annar hver bóndi kefti sér vörubíl og hófað aka grjóti, þetta var gósen tíð í öræfum. Af því að Hannibal, hinn mikli Hannibal var nefnilega orðin ráðherra, samgöngu ráðherra og öll spurningamerki voru horfin úr umræðinni. Í heimsókn í Skaftafell stóð hann á hlaðinu með Ragnari bónda, leit út yfir sandin og sagði töfra orðið sem fór síðan eins og elding sveitina. Hann sagði, þegar brúin kemur. Þegar. Ekki eft. Við pappa á þá sagði hann, peningar ekkert vandamál, drífið ykkur á stað. Hreif. Löngu setna lýsti pappi því fyrir okkur hversu stór kvartning fólst í þeim orðum. Unaðsleg tilfinning fyrir verkmanninn, peningar ekkert vandamál, drífið ykkur af stað. Þeir eru það, Svandís, hvað sem þú ert? Skilafresturinn var þjóðháttíðar árið 1974, 1100 ára afmæli Íslandsbyggðar. Þjóðin gat ekki óska sér að fá betri afmælisgjöf en þessa, að fá hringveg í kringum landið. Verkið gekk vonum framar. Eini gallinn var að það kláraðist löngu fyrir tilsettan tíma. Eftir víkslu athöfnina var gilli og skrall og vín í boðinu. Dagurinn sá var stjörnustund föður míns. Og ég hefði svo mikið verið til að hafa verið hérna þá, en við, börnin hans og konan hans, vorum víðs fjarri, hann var hérna einn, en hann komst á séns með ráðherrum. Eins og myndir það sína sjáuði bara hvað þeir eru glaðir með hann þetta nú bara vanga kossi á Hannibal hér Magnús Torfi þetta voru almennlegir menn sko við þetta tækifæri á þessum degi þá orti Þorsteinn Jóhannsson í Svínafelli Hér opnuð leiðum láð, lengi er að skal búa, vitni berum dyrð og dáð drottning Íslands brúa. Drottning Íslands brúa. Nú til dags þykir eftirsótt að láta víðernin ósnert, fólk eigi að njóta náttúrunar eins og hún var áður en maðurinn raskaði henni. En fyrir 50 árum var þessu öfugt farið,
Fátt þótti fallegra en slegin tún, búsaldar búundir jöklum, virkjaðar ár og brúið fljót. Mannvirkin stóðu þá stolt af afrekum sínum en reyndu ekki að falla inn í og fela sig í landslæginu og þannig var það Skeiðarársand og að mínu mati, ég svo gamalt sko, að mínu mati hann svo miklu fallegri brúaður og vegaður. Sjáuði bara þegar hann sigur. Okkur tókst það. Við drógum línu í sandin, þið sjáðu þetta, lína í sandin. Við drógum línu í sandin og við drógum hringin á fingur landsins. Þetta var eiginlega hjónavígsla þarna á brúnni fyrir 50 árum. Brúðkaup lands og þjóðar. Og þarna hann við bogna bitan, einlítið skakkur maður við skektan stálbita. Samt sýnilega sáttur við sitt líf og ævistarf. Hann varð samt stundum smá leiður á svipin, kæmi núverandi staða á Skeiðarárbrú til tals. Hann hafði hannað lengstu brú landsins yfir á sem lét sig svo bara hverfa. Það var eins og hann fyndist hún hafa sveikið sig. Hann talaði stundum Skeiðará eflikt og gamla kærustu sem sveikan í tryggðum. En svona að vera verkfræðingur á Íslandi aldrei hægt að stóla á neitt. Þegar ég sat með pappa á líknardeildinni síðustu vikurnar sem hann lifði, spurði ég hann einu sinni hvað stæði upp úr þegar hann liti við farin veg. Hvað væri það merkilegasta sem hann hefði gert í lífinu? Hvað á nú að fara yfir, herra mann? Sagði hann. Það var einhvern veginn alltaf á móti öllu svona að vera að tala hlutina, velta sér upp úr þeim. En samt, hann þagði þarna í hálftíma svo og svo kom svarið. Ég kom á réttum tíma. Það var svarið. Já, hann var einhvern veginn, hann var heppin. Hann var alltaf bara ríktur maður á réttum tíma. Voru réttum tíma til köpinn og þar hitti hann mömmu Margréti Schram, kom svo heim og fekk stórverkefnin upp í hendurnar eitt af öðru. Það hittist þannig á, fyrst Jökulsárbrúin, svo ellið á átnar þarna brúin yfir þær, það var rosalegt mannvirki og sínum tíma sem ennstendur, svo Skeiðarársandur, svo Borgarfjarðarbrú, Hvalfjarðargöng. Þetta var kannski gullöld vegagerðarinnar, allt framkvæmdir sem breyttu Íslandi. En hann var nú samt alltaf fyrst og fremst brúarsmiður. Hann fann alltaf leið til að sameina tvo bakka, tvö sjónarmið, tvær sýslur. Ein af síðustu setningum hans á líkladeldinni var þessi. Já, nú fer ég að ná endabindingunni. Ég skildi þetta ekki alveg fyrst og skildi þetta ég aldrei alveg, sko. Hann var oft svo lifjaður og ruglaður þessa síðustu daga. Ég skildi þetta ekki bara fyrir henni gæs. Hann var náttúrulega auðvitað að tala járnabindingar og í huganum var hann auðvitað að byggja brúna yfir í annað líf. Þetta sem Þórbergur var að tala þarna út í miðri Skeiðará. Og hann náði sem sagt að klára hana í tæka tíð. Svo sáum við hana við hann hverfa upp á brúna og yfir Hatisar fljótið. Til hamingju pappi, til hamingju með þetta stóra ammali og til hamingju öravingar og bara allir Íslendingar. Þessi 50 ára gamla stund þegar hringvegurinn var til gerir ekkert annað en að stækka og stækka með tímanum. Takk fyrir mig.